So a couple of weeks ago, Chris, myself, and the Haywards went to Bali, Indonesia. 2 สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์คายกับผมกับอาจารย์บรูซกับแมมดอร์ธีได้ไปบาหลีอินโดนีเซีย And we attended a meeting sponsored by the SSD. แล้วก็ไปร่วมประชุมที่สำนักงานภาคของคริสตจักรเรานั้นเป็นเจ้าภาพ Or the Southern Asian Pacific Division. เป็นสำนักงานภาคของเราที่อยู่ประเทศฟิลิปปินส์ And the Seventh-day Adventist Church is a worldwide church. คริสตจักร Seventh-day Adventist เป็นคริสตจักรสากลที่มีทั่วโลก In Thailand, it's a very small church. แม้ในประเทศไทยอาจจะมีสมาชิกไม่มากนะ But actually, worldwide, there are over 18 million members. แต่ทั่วโลกมีสมาชิกประมาณ18 ล้านคนด้วยกัน The Adventist Church has a presence in over 200 countries worldwide. ก็มีโบสถ์ Seventh-day Adventist ในประเทศประมาณ200 กว่าประเทศทั่วโลก So when you become a member of the Adventist Church, you are joining a worldwide family. แล้วเมื่อใครจะมาเป็นสมาชิกของคริสตจักรของเรานี้ก็จะเป็นสมาชิกในครอบครัวสากลทั่วโลก And the Seventh-day Adventist Church has a very unique organizational structure. แล้วก็คริสตจักรของเราก็มีระบบพิเศษ It starts with the local church. จากคริสตจักรท้องถิ่น And then above the local church is the local mission or the local conference. แล้วจะขึ้นชั้นหนึ่งก็มีสำนักงานมิชชั่น Which is made up of many churches. ซึ่งจะดูแลคริสตจักรท้องถิ่นทั่วโลกหรือทั่วเขต And above the conference or mission is the union. แล้วก็เหนือสำนักงานมิชชั่นนี้ก็มีสหมิชชั่นที่จะดูแลบริหารเหนือทุกมิชชั่นที่อยู่ใต้ห้อง And above the union is the division of the general conference. แล้วมีหลายสำนักงานมิชชั่นมีหลายสหมิชชั่นที่รวมตัวกันในหนึ่งสำนักงานภาค And the general conference organizes the work of the Seventh-day Adventist Church worldwide. แล้วก็สำนักงานภาคก็มีประมาณ13สำนักงานทั่วโลกที่จะอยู่ด้วยกันในเรียกว่า General Conference. There are 13 divisions of the General Conference worldwide. อย่างที่ว่ามี13สำนักงานภาคทั่วโลก And Thailand is located in what is called the SSD. แล้วสำนักงานภาคของเราเขาเรียกว่า SSD. And in our division, we see countries like Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Myanmar, all of these countries here in white on the map. ทุกประเทศที่เห็นเป็นสีขาวในแผนที่นี้ก็อยู่ในสำนักงานภาค And we went to these meetings in Bali, Indonesia that was sponsored by the SSD. แล้วเมื่อเราไปร่วมประชุม2 อาทิตย์ที่แล้วก็มีตัวแทนจากประเทศเหล่านั้นแล้วก็ SSD เป็นเจ้าภาพ And of course, as a church, our commission is to take the gospel into all the world, right? ให้เราจำไว้ว่าภารกิจยิ่งใหญ่ของเรานั้นคือการนำข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์และความรอดของพระองค์ไปทั่วโลก That is why there are missionaries in this church. ก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่มีมิชชันนารีอยู่ในโบสถ์นี้แหละ And the SSD put on this meeting dealing with how to do better mission in the SSD. แล้วก็หัวข้อหลักของประชุมที่เราไปร่วมนั้นก็เป็นการหาคำตอบว่าเราจะทำภารกิจยิ่งใหญ่ของเราด้วยประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นได้อย่างไร And they were sharing about some of the challenges in the work here in the SSD. แล้วเขาก็แบ่งปันถึงสิ่งต่างๆที่ท้าทายเราในภารกิจของเรา Number one was the challenge of urban ministry. สิ่งที่ท้าทายเราคือการรับใช้การประกาศในเมืองใหญ่ๆ You see, in the entire SSD, there are 42 cities with a population of over 1 million people.
เขาบอกว่าในสำนักงานภาคของเราหรือในเขตของสำนักงานภาคเดียวกันมีทั้งหมด42เมืองที่มีพลเมืองมากกว่า1ล้านคน And just to give you a comparison, the city of Khon has about 120,000 people. เพื่อจะเปรียบเทียบได้ก็ดูเมืองใหญ่ๆของเราขอนแก่นนี่แหละ 120,000 คนเท่านั้น So these are cities more than 10 times the size of Khon. เมืองดังกล่าวนี้42เมืองก็มีพลเมืองมากกว่าเราถึง10 เท่า Most of the population of this world lives in the city. ที่จริงแล้วทั่วโลกปัจจุบันนี้พลเมืองส่วนใหญ่ที่สุดก็อยู่ในเมืองนี้ In these 42 cities, there are over 223 million people. พลเมืองคนที่อยู่ใน42เมืองนี้มีจำนวน200 กว่าล้านคน Lots of people. เยอะมาก This is 23% of the total SSD's population. แล้วคนดังกล่าวนั้นก็รวมเป็น 23% ของคนที่อยู่ในเขตสำนักงานภาค These are the 10 biggest cities, I believe, in the SSD. นี่เป็น10เมืองที่ใหญ่ที่สุดในเขตสำนักงานภาค And this chart shows the ratio of churches to population. แล้วรายการนี้ก็จะให้เราเห็นว่ามี1คริสตจักรต่อกี่คน so ยกตัวอย่าง So for example, in the city of Hanoi, Vietnam, ในเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม there is exactly one Seventh-day Adventist church for every 3,825,000 people. มีคริสตจักรแห่งเดียวสำหรับ3,882,000 You can see here in Bangkok, Thailand, แล้วในประเทศไทยกรุงเทพของเรานี้ there is one Adventist church for every 1,840,000 people. มีแค่1คริสตจักรต่อทุก 1,840,000 คน In other words, can you see the challenge? ก็เห็นสิ่งที่ท้าทายเราไหมครับ There are many, many unreached people in this division and very few churches and very few workers. หลายคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าแล้วก็มีคนน้อยนักที่จะประกาศให้เขา Where we are living in this part of the world, Southeast Asia, this is the least reached part of the world. ในเขตเอเชียอาคเนย์ของเรานี้ก็ถือว่าเป็นที่คนรู้จักพระเจ้าน้อยเป็นพิเศษ So in these 42 cities, 28 of the cities are primarily Muslim cities. จาก 42 เมืองที่มีคนเกิน 1 ล้านคน 28 เมืองเป็นเมืองที่ของคนมุสลิม 8 are Buddhist, 8 เมืองก็มีชาวพุทธ like Bangkok. Only 4 are Christian. มี 4 เมืองที่คนส่วนใหญ่เป็นคริสเตียน These are probably all in the Philippines. น่าจะอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ The Philippines is largely Christian. They are the exception to the countries in the เป็ SSD. นข้อยกเว้นในสำนักงานเดียวกัน We are blessed to have many Filipinos worshiping with us in this เจ้า church. ที่เรามีพี่น้องฟิลิปปินส์หลายคนในโบสถ์ของเรา One Hindu city แล้วก็มีเมืองหนึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นชาวฮินดู and one secular city. หนึ่งเมืองที่คนส่วนใหญ่ไม่มีศาสนาอะไร So there is a great challenge of reaching these cities. ตอนนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายเราจริงๆการเข้าถึงเมืองใหญ่ๆนะ The other challenge they mentioned is the challenge of Muslim ministry. แล้วสิ่งที่สองที่ท้าทายเราคือการประกาศให้กับชาวมุสลิม Now, regarding so these are the world's unentered countries of over 1 million population. นี่เป็นชาร์ตที่บอกถึง
ประเทศต่างๆที่ยังเข้าไม่ถึง So in these countries like Iran, Afghanistan, North Korea, Syria, ในประเทศเหล่านี้ there is virtually no Seventh-day Adventist or even Christian presence. ก็แทบไม่มี Seventh-day Adventist แม้แต่คนเดียว Or if there is a Christian presence, they have to be underground. They can't be openly Christian. แต่ถ้ามีก็เขาต้องอยู่เหมือนกับใต้ดินคือจะปรากฏให้เห็นไม่ได้ If you notice, these countries are primarily what religion? ก็ประเทศส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้เข้าถึงนั้นถือศาสนาอะไร Yes, they're Muslim, the Islamic religion. So in the SSD, there are many Muslim countries. แล้วในสำนักงานภาค SSD ของเราก็มีหลายประเทศที่เป็นอิสลาม Worldwide, Islam is the second largest religion. ทั่วโลกศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ใหญ่ที่สุดเป็นลำดับที่สอง Behind only Christianity. ก็มีแค่ศาสนาคริสต์ที่มีมากกว่านิดนึง Islam is actually much larger than Buddhism. อิสลามก็มีมากกว่าศาสนาพุทธ In Thailand, though, is a Buddhist country. แต่ในประเทศไทยก็คนส่วนใหญ่ก็เป็นชาวพุทธ These cities in the SSD, or these countries, Indonesia, Pakistan, and Bangladesh, are primarily Muslim. ประเทศอินโดนีเซียปากีสถานบังกลาเทศเป็นมุสลิม And so I share these things with you today ก็ผมคิดว่าจะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้กับท่านในวันนี้ to help you to realize that the work that we have to do is very great. เพื่อจะให้เราตระหนักว่างานที่เหลืออยู่ก็มีมาก We are all called to be missionaries for Jesus Christ. Amen? เราทุกคนถูกเรียกมาเป็นมิชชันนารีเพื่อพระเจ้า And we need to be praying that God would send out more workers into His harvest field. และเราต้องอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงใช้คนมากขึ้นออกไปประกาศ We need to be praying for the leaders of our church that they would know how to better plan and organize for the work. เราต้องอธิษฐานขอสติปัญญาให้กับผู้นำของเราที่เขาจะวางแผนดีๆ And we need to be praying and asking God to use us to carry forward His mission wherever we are. แล้วขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้พร้อมที่จะทำภารกิจของพระองค์ให้สำเร็จ So I want you to think about these stats ขอให้เราคิดถึงสถิติเหล่านี้ and ask the Lord what He wants you to do to be involved in His mission. และถามพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไรบ้างในภารกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์